Хас нэһилиэк аайы бөҕү харайар сири көрүү-истии улуус тупсаҕай көстүүлээх буоларыгар улахан суолталаах. Таатта Ытык Күөлүгэр сыбаалканы бэрээдэктээһининэн төрдүс сылын урбаанньыт Тимофей Потапов дьарыктанар. Кинилиин биир идэлээхтэрбит көрүстүлэр. Ытык Күөл сыбаалката хас эмэ уонунан сыллар устата мунньуллубут бөх дьапталҕатынан туолан сыппыт буоллаҕына, түөрт сылтан бэттэх атын хартыына. Олохтоох предприниматель Тимофей Потапов ылсыаҕыттан үлэ-хамнас бэрээдэктэннэ. Массыыналар талбыт киирэн бөх тоҕон эргийэн тахсар условиялара олохтонно. Икки сылынан иһин бэрээдэктэммит онтон бу кэнники былырыҥҥыттан иһин ыла дьэ үчүгдүк кутар буоллулар. Үс устука баар та. Икки да сылаахпын биир погрузчик баар. Сарсыарда киэһээҥҥи ылла. Күн аайы ыраастааһын күҥҥэ иккитэ иҥин ыраастыыбын. Сарсыарда эрдэттэн ийэҕэ кэлэр ыраастыыбын. Онон оттон бу туох бөх оттон туох да кэлэ турар. Күн аайы конвейер курдук биир-биир массыынанан киирэн иһэллэр. Бөҕү харайыыга туһуламмыт дьаһаллары тутуһан нэһилиэнньэ тиэргэнин курулаабыт сыыһын, көтөрүллүбүт тутуулар мастарын онтон да атын туһаттан тахсыбыт малы-салы сыбаалкаҕа тиэйэрэ үксээбит. Маны сэргэ уопсай да чааһынай да дьиэлэртэн кирдээх уу-хаар эмиэ манна сүөкэнэр. Үлэ-хамнас харгыстамматын инниттэн Тимофей Константинович бэрт судургу быраабыланы тутуһары сүбэлиир. Дьон барыта отчут буолуохтаах, аны субууну хайдах оҥороҕут диэн. От субуутун ол курдук кутан иһин диибин. Биир субуу бүттэҕинэ иккис субуу барарын курдук биир элээппиттэ иккис элээтинэ кутун диэммин ити этэ этэбин. Бөх тоҕооччулар сүрдээҕин үөрэннилэр, кэнники бэрээдэктэннилэр, биир сиргэ хобуччу кутар буоллулар. Кэнники мээнэ онно-манна сыпаттар, тохпоттор. Осонон бу сибээс тугун көмөтүнэн оттон бассаабынан ыытабын, оннук бөҕүм оннук тоҕон, оннук тоҕон диэн оттон дьон үөрэннэ. Күҥҥэ ортотунан 105 куб араас кээмэйдээх бөх сыбаалкаҕа тиэрдиллэр. Онон нэһилиэнньэҕэ бөҕү наардаан мунньуу үөрүйэҕэ киирдэҕинэ, Ону тэҥэ коммунальнай инфраструктура бэрээдэктэннэҕинэ, ыраас эйгэ олохтонор кыахтаах. Вера Матвеева, Саха сирэ, күнтэн күн.